Cześć, witajcie w Pozytywnej Kuchni. Chciałabym Was dzisiaj zachęcić do przygotowania samemu w domu pieczonej szynki. Wbrew pozorom wcale nie jest to trudne. Szynce wystarczy poświęcić dosłownie odrobinę czasu, dlatego że peklowanie nie trwa długo. Potem przez 7 dni raz dziennie trzeba ją tylko obrócić w zalewie i poświęcić jej po zapeklowaniu odrobinę czasu na upieczenie. Szynka domowa na pewno będzie się różnić od takiej sklepowej i przede wszystkim wiadomo, co do niej zostało włożone. Chociaż w sklepach jest szynek dużo, myślę, że z okazji świąt warto zrobić wyjątek i zamiast kupowania przygotować taką szynkę samodzielnie. Życzę Wam powodzenia w pieczeniu. Mam nadzieję, że szynka będzie Wam smakować. Dajcie znać w komentarzach, jeśli uda Wam się wypróbować przepis. I zachęcam Was też gorąco do odwiedzin na pozytywnakuchnia.pl, gdzie znajdziecie więcej przepisów na domowe wędliny i inne potrawy. Mięso najpierw umyłam, a teraz dokładnie osuszam je papierowym ręcznikiem. Ziele angielskie, pieprz i listki laurowe rozgniatam drobno w moździerzu, a pod koniec rozgniatania dodaję też przeciśnięty przez praskę czosnek i wszystko razem dokładnie mieszam. To właśnie głównie za sprawą czosnku szynka będzie miała taki mocny aromat. 1/3 mieszanki dokładnie nacieram mięso ze wszystkich stron, a potem uderzam przez około 5 minut mięsem również ze wszystkich stron o deskę plastikową albo o zdezynfekowany blat lub silikonową stolnicę. Mięso przekładam do szklanej miski, przykrywam ściereczką i odstawiam na około 30 minut. Pozostałą część mieszanki przypraw i czosnku mieszam z ostudzoną, przygotowaną wodą. Dodaję też sól do peklowania zgodnie z proporcjami podanymi na opakowaniu. Zalewam mięso tak przygotowaną zalewą, przykrywam miską albo talerzem, tak żeby częściowo wystawał z wody, ale żeby mięso było całkowicie przykryte i odstawiam do lodówki albo w inne chłodne miejsce na 7 dni. W tym czasie codziennie, 1 raz dziennie obracam szynkę tak, żeby dokładnie zapeklowała się ze wszystkich stron. Po 7 dniach mięso wyjmuję z zalewy i dokładnie zeskrobuję wszystkie przyprawy. Następnie szynkę bardzo ciasno sznuruję, tak żeby wszystkie ewentualne wystające części były zawiązane. Najlepiej sznurować za pomocą specjalnego sznurka do wędlin, można też zawinąć podwójnie zwykłą bawełnianą krawiecką nić. Mięso trzeba obłożyć tłuszczem. Oczywiście najlepiej, kiedy jest to smalec, ale można zastąpić go klarowanym masłem. W wysokim, żaroodpornym naczyniu mięso wkładam do piekarnika. Piekę przez 15 minut w temperaturze 200 stopni Celsjusza, następnie mięso polewam piwem i przykrywam, najlepiej przykrywką od naczynia albo folią aluminiową. Nadal w 200 stopniach Celsjusza trzymam mięso w piekarniku przez godzinę, co 15 minut polewam piwem i tłuszczem wytopionym z mięsa. Po godzinie mięso odkrywam i jeszcze przez 15 minut rumienię dosyć mocno ze wszystkich stron. Następnie studzę pod przykryciem, żeby dobrze rozeszły się po szynce wszystkie soki. Życzę Wam udanego wypieku.